Mwisho kabisa, ndugu yangu Moses Kuria, 2 minutes, salamiana. Wapi makofi ya Moses Kuria? Basi. Asante. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, dada yangu Betty na watu wa Kigumo. Murega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũgetethene ciarĩra-inĩ. Asante sana. Kwanza pole, niseme pole Mheshimiwa Makamu wa Rais. Tulikuwa na shughuli nyingine huko Nairobi na nimesema hata kama nimechelewa lazima nifike hapa Kigumo. Najua wakati mzee Jomo Kenyatta alipotoka jela, watu wa Kiambu walikataa kumuondokea kiti ya ubunge. Yule aliyemuondokea kiti ya ubunge ni mzee alikuwa anaitwa Kariuki Wanjiri. Si mnajua? Na ni wa wapi? Sasa mimi kama nimetoka Gatundu ninakuaga na deni yenu na sijui nitailipa miaka ngapi. Na ndio nimesema lazima nifike hapa Kigumo. Watu wetu kaide mwaririe na rugera twaragia. Nimwire atiriri nitwathuranire. Nitwathuranire ka tutiathuranire. Nitwathuranire ka tutiathuranire. Umuthi ukithie nduka-ini ugure nguo yage gukuigana, muru ni acokagia niguo ukanengerewe ngikana ugacokerio pia. Umuthi ri ona mungika atia ri kura iria mwikirie no mucokerio, no mucokerio. Kura ni nguo riu na toibie iromo ri nituraiguithanie andu aitu kana turakare ri kana twike atia ri guthurana nitwathuranire nitwambe kiria twathuranire tuone faida ya maundu maria twathuranire niguo ucio niguo ugi. Na nie mundu ngirathite kuga ati ndabutirwo wira wa mutumia ati ngiandikwo wira wa maidi no sawa ka wira wa maidi atari wira wa maidi ti wira. Maidi ni mundu kana nyamu ni aratuika maidi ciana iria nderithondere no iria ndaciarite iria ndari thirikari-ini koguo no nginya ngori na ngoro ya ciana na ndicirere niguo tuteithie president tuteithie deputy president tuthondeke maundu ma kirimo gitu niguo kahua for the first time turareho ciringi 100 ria 40 na ithano niguo andu aitu tutiambe tuhige twambe tukiekera turikia ki muhuko ndekena kumuria atiriri mundu etago Raila tuhuranaga nake ri ni mundu mukegu kweli niki areka thirikari-ini nie ngaima thirikari Raila ima niguo tondire mukegu aikara hau na nikeka atia akora maitho na nikeka atia kiria raria na nikeka atia kiria atorera na andu ao na nikeka atia Ngai to amurathime na mwike wega. Asante.